Şimdiki durağımız Mersin iline bağlı Anamur ilçesindeyiz. Muz üretiminden ana vatan olan Anamur'da doğal ve tarihi güzellikler gezeceğiz. Şu anki ilk durağımız Mamure Kalesi. 3. yüzyılda Romalılar tarafından yapılıp ve 13. yüzyıllar arasında da tekrar Kilikya ve Ermeniler tarafından restorasyon edilip ve ticaret amaçlı kullanılan bu kalede sınır güvenliği ve deniz korsanlarına karşı mücadele için yapılır kale. Toplam 32 tane burç olup surların yüksekliği 10 metre ile genel çapı ise 3 kilometre çapında bir sur uzunluğu burada mevcuttur. Kalemizi geziyoruz. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Görmüş olduğunuz gibi burası iki bölümden oluşuyor. İç sur ve dış sur olarak ikiye ayrılmış bölümde. Burada ise kalenin burçlarına çıkan bölgeler size ilerleyen zamanlarda oralarda ziyaret edeceğiz. Burada işte kale camini görüyorsunuz yine. 3. yüzyıldan yapılan bir cami. Zaten yine kalenin bir parçasına ait bölümleri burada görebiliyorsunuz yine. Şimdi Mamure Kalesi'ne ait caminin bilgilerini ve yapım aşamasındaki bilgileri size aktarmak istiyoruz. Burada işte kalenin bilgileri görüyorsunuz. Ve ayrıca kalenin dış yapısı ve restorasyon onarıldığını, burada da ayrıca bir fırın gibi bir bölgenin burada görebiliyorsunuz. Tamamen Osmanlı mimarisine uygun olarak yapılmış bir sanat eseri. Burada da işte buradaki görünen bölümler ise askerlerin istirahatgahı olarak kullanılan bölgeler arasında yapılmış.
Burada ise bulunan yerler ise buradaki bulunan açık olan pencereler gözlem amaçlı yapılan bölgelerdir. Ya da işte kalenin bir kısmı yıkılmış şekilde, muhtemelen burası da hamam bölgesi olarak inşa edilmiş bir alan olarak düşüncesindeyim. Buralarda gördüğünüz işte 39 tane burç denilen bölgeler. Bunların kullanım amaçları düşmanların gözetlenme amacı ve deniz ticaretinin sekteye uğratmamak için korsanlar amaçlı gözlem kulesi, korsanların gözlenmesi için ve yasak geçişlerini önlemesi sağlayan kuleleri görüyorsunuz. Burası da tarih döneminde birçok saldırılar gerçekleştiği amacıyla birçok sur duvarlar tahrip edilmiş. Burada görüyorsunuz. Üçüncü yüzyıl dönemlerinde bu bölgeden korsanlar yaklaşma amacıyla bu kale buraya inşa edilmiş. Hem deniz güvenliği ve ticaret güvenliğini koruyabilmek amaçlı bu kale inşa edilmiştir. Anamur ilçesindeki sahil kesimi de muazzam bir görünüme sahip. Burada da her türlü yüzme etkinliği, kamp alanları burada gerçekleştirebilirsiniz.
Kalenin kale boşluğunu görebiliyorsunuz. Sadece bu kaleye ulaşım şehirler arası otobüsler arasında bu Mamure Kalesi'ne inmek isteyen inebilirsiniz ve buradan birçok etkinlikler de yapabilirsiniz. Giriş ücreti sadece 20 Türk lirası olup burada ziyaret edebilirsiniz. Doğal bir güzelliğe sahip bir kalemiz burada mevcuttur. Sadece 20 TL giriş ücretiyle giriş yapabilirsiniz. Burada da yine aynı zamanda askerlerin gözetleme ve istirahat alanları buradaki pencerelerden gözlem yaparak herhangi bir tehdit olduğunu burada değerlendiriliyordu. Burada aynı şekilde gözlem noktaları ama bir kısmı yıkılmış bir burç alanı. Buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Kalenin ne denli özelliğe sahip olduğunu. O denli insanlar küçük olduğu için bu kadar küçük alanlar yapılırdı. Bu merdivenler muhtemelen daha önce inceltilmiş olarak görüyorsunuz. Tehlikeli mi? Tehlikeli şu an. Düşme tehlikesi var. 1 metre olmasa ama tehlikelisini şu an görüyorsunuz. Evet, kalenin şu anki konumu böyle. Tam denize sıfır. Böyle birçok alanları burada görebiliyorsunuz. Oldukça tehlikeli bir durum içerisinde şu anda. Daracık merdivenler ve kalenin yapımı bu şekilde. Önemli bir konuma sahip bir kale burası. Bir kişinin hayatta geçemeyeceği bir bölge burası. Bir kişi hiçbir şekilde burayı geçemez. O kadar dar bir basamakları var. Siz de görüyorsunuz. Şuradan bir kişi geçmesi mümkün değil. Daracık bir alan içerisinde. Burası da aynı. Yükseltiyi görüyorsunuz burada. Bir kişinin hayatta tutunmadan inemez burada. O kadar dik ve dar bir alan. Burada da görüyorsunuz, ayrıca dikkatli gitmek gerekiyor, yoksa düşme tehlikeli karşı karşıya kalabilirsiniz. Burası nispeten biraz daha geniş diğerlerine. Az önceki merdiven basamaklarını gördüğünüz çok dar, bir kişinin dahi tutunmadan geçebileceği imkansız bir yer. Ama buradaki biraz daha nispeten daha geniş. Burada aynı şekilde düşmanlar deniz ticaretindeki korsanlar buradan gözetleyen kalenin o dönemki askerleri buradan korsanları müdahale edip etkisiz hale getirebiliyorlardı.
Aynı şekilde de kaleden buraya bir iniş var. Sahile inebilen bir bölge burası. Muhtemelen o dönemde burada bir kale sur mevcuttur. Muhtemelen top atışıyla burası yıkılmış. Burada görüyorsun, burada bir muhtemelen o zaman da kaleye ait bir kule vardı. Ama o kule şu anda burada yok. Muhtemelen saldırılardan yıkılmış bir durumda burada olan kule. Bu açık bölgeye hakim eden bu Mamure Kalesi. Görmüş olduğunuz üzere. Ve güzel bir plaj ve tertemiz bir doğasıyla Anamur gezimiz devam ediyor. Hepinize keyifli vakitler diliyorum. Yine aynı şekilde burada bir yükselti, imkansız denilen basamak çeşitleri görebiliyorsunuz. Burada işte kalenin onarılan bölümleri ve yıkılan bölümlerini burada görebiliyorsunuz. Doğal ve sonradan yapılan bölümlerini burada görebiliyorsunuz. O kısımlar desteklenmiş, yıkılma tehlikesine karşı görebiliyorsunuz. Şimdi ise ana burçların birine çıkıyoruz. Burada çift yönlü istikametten çıkış yapabiliyorsunuz. Muhtemelen arkamdaki kalan bölge farklı bir kule alanına çıkıyor. Ve burçun buradan yapısını görebiliyorsunuz. Burada dönen şekilde tasarlanmış. Burada da aynı şekilde gözetleme pencereleri var. Buradan görmüş olduğunuz üzere bu ana kulenin beton yapısı destekleyici unsurları. Buradan da ana burça çıkış yolu. Gördüğünüz gibi yine çok dar ama bir öncekilerden daha geniş yapıda. Burası ayrı bir bölge çıkış yolu. Bir sonrakinde de oraya geçeceğiz. Burası ikinci burç bölgesi. Komuta akademisinin bir diğer alanı burası. Burada da yine ayrı bir gözetleme alanları var. Görmüş olduğunuz üzere. Buradaki pencereler de irtibat amaçlı kullanılan delik olan yerler. Birbirine seslenen, konuşma amacıyla yapılan yerler bunlar.
Buradan bir aşağı bir burçun irtibatı geçiyor. Buradan da yukarı bir burçun merdivenlerini burada görebiliyorsunuz. Burç'un en üst zirvesindeyiz. Burada yine o zamanlar toplar olurdu. Namludan doldurulan 10,5 inç çapında yaklaşık 5 ile 10 kilo arasında toplar buradan ateşlenirdi. Bu bölgelerde ateşler, okçu mazgalar denilen yerler. Burada da topçu bölgeleri. Burası tarih döneminde birçok film çekilmiştir. Birçok Türk filmlerinde burada çekildiği bilinmektedir. Şimdi de ana burçun zirvesine çıkıyoruz. Yine bir dar merdiven görmüş olduğunuz gibi. Bir kişi hayatta burada tutunmadan geçemez. Burada görüyorsunuz. Dönerli bir şekilde çok dar alanlar, buradan çıkılması imkansız. Çok imkansız şartları görüyorsunuz. Çok küçük. Bir kişi sığamaz buraya. Evet işte Marmara Kalesi tam zirvesindeyiz. Yükseklik korkusu olanları buraya dikkatli çıkmanı tavsiye ederim. Aşırı yüksek bir kalenin yüksekliği var. Burası da Büyükeceli Anamur yolu, bir kısmı da Alanya'ya bağlanan yol güzergahı üzerinde. Bugünkü durağımız Anamurium Antik Kenti. Bir dönemler Bizans ve Romalı halkının yaşadığı tarihi Anamurium Antik Kenti'ni gezeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdi. Bölgede birçok kubbeli mezar, tiyatro, su kemeri, halk hamamı, akropol, surlar, büyük hamam, Parasterya, Odeon, Bazilika, Kutsal Apostolos Kilisesi gibi birçok tarihi eserler yer almaktadır. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer ise Büyük Hamam diye geçiyor. Burada da görmüş olduğunuz üzere Büyük Hamam bölgesi. Gelin bir de Büyük Hamam'ın iç kısmına doğru ilerliyoruz yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi Büyük Hamam'ın kalıntılarından fazla bir şey kalmamış. Burada işte su kemerlerini görebiliyorsunuz bu alt kısımda. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Görmüş olduğunuz arkamdaki kızım Anamurium Antik Kenti'nin ev halkının bulunduğu bu ev ve diğer halkın yaşadığı bölge. Yaklaşık 5000 yıllık olduğu söylenmekte.
Bu arkamda görmüş olduğunuz bölge ise tiyatro. Şu bina tiyatro binası. Burada bazilika dediği, şu bulunduğu bölge ise bazilika, yani kilise anlamına geliyor. Burası da oda yönünden, yani etnografi tiyatro alanı ve amfiteyatro olarak yapılmış. Burada görmüş olduğunuz şey, bunlar ise su kemerleri, karşıda görmüş olduklarınız. Aslında bulunuşunuzda halk hamamı olarak geçmektedir. Burada ise birçok öyle yerler var. Görebilirsiniz. İskele, liman ve birçok tarihi eserler burada mevcut. Görmüş olduğunuz yer ise Akropolis Animalium antik kentinin sur duvarlarının karşılarında bir sıralı halde şu kısımlar. Şöyle uzanan ve dağın yamaçlarında bulunan sur hatları buranın tamamen korunabilmesi için. Arkada dağın zirvelerine görünen yer tamamen bu Animalium antik kentinin korunmasını sağlayan sur ve kale duvarlarına ve görevli askerlerin bulunduğu yer o dağın zirvesindeki olan bölgededir.
arkamda gördüğünüz yer ise Kutsal Apostolos Kilisesi. Tamamen kısmı kalmış olsa bile hala burada önemini korumakta. Bu bölümde ise merkez hamam, yani merkez hamam daha çok kral ve kraliçenin yardımcıları ve komutan kademesinin hamam ve temizlik ihtiyacının karşılandığı bölge olan merkez hamam şu anda karşınızda. Burada ise Anemurium halkının yaşadığı evleri görebiliyorsunuz. Bölmüş olan görünen üzere merkez kilisesi var. Görüyorsunuz. Merkez kısmı arkamdaki yer olan Central Merkez Kilise, Central Church, Central Iglesia. Günümüze kadar sütunlara ulaşabilmiş olsa da bile birçok kısmı yıkılmış durumda.
Bu bölge ise dış surlar bölgesi. Burada da dış surlar bölgesi. Şu kısımdan başlayarak dış surların bölgesi buradan ulaşıp karşı zirveye doğru komple dış surlar bölgesini oluşturan bölge. Burada yine halka, bu bölgenin halkları yaşayan kısımları. Burada ise kralın hizmetkarları, yardımcıları ve diğer askerlerin olunduğu bölgeler bu kısımda. Bu kısım ise halkın yerleştiği bölgeler. Sınırlarla çevrilmiş olarak ve en üstte de Anemurium Kalesi'nin olduğu bölgeyi burada görebiliyorsunuz. Tam şu karşı zirvede olan yer Anemurium Kalesi. Burada da Nekropol Kilisesi var. Şu halka şeklindeki kule. Ayrıca burada yerleşim alanları, Nekropol Kilisesi, Nekropol Mezarlık, Freski Mezarlık ve mevsimle Freksi Mezarlık gibi birçok mezarlık çeşitleri burada mevcut. Burada da şekilde görünüyor. Burada koyulmuş bir bilgilendirme tabelasında da. Bu kısımlar 5000 yıllık tarihi Anemurium antik kentinin yaşamsal bölgesi komple. Bu arada da bir tane küçük hamam var. Bu da muhtemelen bu bölge hizmetkarlarına ait olan hamam çeşitleri. Karşıda görmüş olduğunuz bölgeler küçük hamam bölgesi. Buranın yaklaşık büyüklüğü 10.000 metrekare yakın. 5000 yıllık yaklaşık 1000'den fazla ev, kale, birçok askeri ve stratejik öneme sahip kaleler burada mevcut. Şimdi ise Mersin Anamur'un Kösekbükü Astım Mağarası'ndayız. Yaklaşık buradaki kraterler ve sarkıtlar 1000 yıldan fazla burada olduğu söylenmekte. Burada görüyorsunuz. Buradaki Astım Mağarası birçok hastalığa iyi geldiği söylemektedir. Buradaki karstrik yapılar ise bildiğin taş yapısında olup tamamen
donmuş bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü karstik yapıları burada görüyoruz. Mağaranın yaklaşık uzunluğu derin kısmı yaklaşık 100 metreye kadar oluşabiliyor. Burada ise sivri kısımlar, dikkat edin, burada birçok dar alan mevcut ve giriş oldukça zor görünüyor. Mağaranın boyutu ve derinliği burada gözler önünde. Ve mağaranın son noktası burası. Buradan fazla derinliği yok. Ve buradan aşağı derinlik gidiyor ve buradan sonrası yerde kapalı bölüm. Görmüş olduğunuz gibi mağara bu şekilde. Birçok farklı bölümden geçiş olmasından dar ve geniş alanlar olarak ikiye bölün. Buradaki karakteristik yapılar ise astıma iyi geldiği söylenmektedir. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü karakteristik yapı ve doğal taş yapılar astıma iyi geldi ve birçok şifa olduğu söylenir. Giriş 20 TL ücretli olur ama şehir merkezinden toplu taşıma olmadığı için buraya ulaşmak aşırı zor ve pahalı olduğunu bildirmekteyim. Buraya gelmek için şahsi aracı olması önemli. Buralarda birçok dar alanlar ve kısımları, burada karstik yapılar burada görebiliyoruz. Tamamen taş olarak. Köşebükü Aslı Mağarada gezimiz bitmiştir. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı, hepinize iyi seyirler diliyorum.